Apa itu batuk kering? Batuk kering merupakan jenis batuk yang tidak diikuti dengan munculnya dahak atau lendir. Penyebabnya cukup beragam, mulai dari flu, alergi, kebiasaan buruk merokok, paparan debu dan polusi udara, hingga kondisi medis tertentu. Akan tetapi, pada beberapa kondisi, berikut penanganan batuk kering secara alami. 1. Air putih hangat. Air putih hangat bisa membantu meringankan batuk kering dan menjadi metode penanganan yang paling sederhana. Tubuh memerlukan asupan cairan ketika udara sedang begitu kering guna menjaga kelembapan pada tenggorokan. Jadi, pastikan kebutuhan cairan harian tubuh terpenuhi, ya. Minimal konsumsi sebanyak 8-12 gelas per hari bergantung pada berat badan. Jika sedang batuk kering, sebaiknya hindari konsumsi air dingin. 2. Madu. Tidak hanya batuk kering, madu juga dipercaya banyak orang untuk meringankan batuk berdahak. Bahkan, madu disinyalir lebih efektif meringankan masalah kesehatan ini dibandingkan dengan obat lainnya. Kamu bisa menambahkan 2 sendok madu ke dalam minuman hangat, seperti teh, air lemon, atau air putih. Namun, jangan berikan madu untuk bayi yang berusia di bawah 1 tahun karena bisa memicu terjadinya botulisme. 3. Makanan yang kaya akan probiotik. Sistem imunitas tubuh yang tidak berfungsi optimal bisa menjadi salah satu penyebab batuk kering. Nah, agar hal ini tidak terjadi, kamu bisa mengubah menu makanan dan mengonsumsi makanan yang kaya akan probiotik. Kandungan ini diduga bisa membantu mengurangi infeksi saluran pernapasan pada anak. Memang, probiotik tidak menyembuhkan batuk kering secara langsung. Mikroorganisme yang berada di dalamnya inilah yang bertugas menjaga keseimbangan imunitas tubuh. Beberapa makanan sumber probiotik, yaitu keju, yogurt, dan tempe. 4. Air garam. Cara alami lain yang bisa kamu coba untuk meringankan batuk kering adalah berkumur dengan larutan garam. Metode ini disinyalir mampu membantu meredakan rasa gatal pada tenggorokan yang menjadi penyebab batuk. Kamu bisa mencampurkan 1/4 atau setengah sendok teh garam dengan secangkir air hangat. Namun, cara ini tidak dianjurkan untuk anak yang masih berusia di bawah 6 tahun karena belum memiliki kemampuan berkumur dengan baik. 5. Jahe. Radang tenggorokan dan naiknya asam lambung juga bisa mengakibatkan batuk kering. Jika itu terjadi, kamu bisa memilih jahe sebagai obat alami untuk mengatasinya. Jahe mampu membantu mengurangi asam lambung berlebih sekaligus meringankan gejala flu seperti batuk. Meski begitu, belum ada bukti klinis yang menyatakan manfaat ini sehingga tetap perlu penelitian lanjutan untuk membuktikan efektivitasnya. Tadi adalah tips meredakan batuk kering atau tidak berdahak. Terima kasih sudah menonton, semoga lekas sembuh.